ӵукнаен, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато элькунысь иворъёсын. Тулыспал толэзьлэн шорысеныз пуэдэн черламъёслэн лыдзы йылыны кутскоз. Эпидеми кема кыстӥськоз. Сыӵе чакланъёссэ шараяз Роспотребнадзорлэн элькун управлениысьтыз эпидемиология ёзлэн кивалтӥсез Вера Данилова. Али шуккон висёнъёсъя но грипп вӧлмонъя югдур умой возиське. Кылем арен ӵошатыса, кынмаса черламъёс кык поллы ӧжытгес пусъемын. Арня ӵоже висисьёслэн лыдзы 7000 котыр луиз. Миым югдур чылкак мукет вал. Та вакытлы эпидемилэн тужгес пӧсь вакытэз тупаз. Ар талэсь азьвыл гриппен но шокан инфекция висёнъёсын укмыс но ӝыны сюрс улосчиосмы висизы. Асьме дорын нырысетӥосыз пуэд кутэмъёс эмчиос доры вазиськизы толсур пумын. Нош ар кутсконын ваньзэ валзэ тямыс гинэ учыр пусъемын на. Кыӵе луыны кулэ егит политик, кызьы кылдо катъёс но кызьы соос быдэсъясько? Та юанъёслы валэктон утчаз егитъёслэн парламентсы. Егит парламентариослэн школазы усьтӥськиз. Кык нунал ӵоже нылъёс но пиос дышетскизы зэмос политик луыны. Со сяна, парламент кыкетӥ сессизэ но ортчытӥз. Пыр-почгес дасям адӟытонамы. Тани соос, вуоно депутатъёс но политикъёс. Егитъёсын ужанъя министерстволэн юрттэменыз егитъёслэн парламентсы школазэ усьтӥз. Ӧнерчиос, психологъёс, политикъёс егитъёсты дышетӥзы. Али ужаны кутскем парламентариослы та удысын, валамон, уггес тырмо тодон-валанъёс. Имидж политика, вот, мар со сыӵе политиклэн имиджез, кин со сыӵе политик, малы ке шуоно, ми же общественно-политической ужен выриськом, соин ик со милемлы туж кулэ, кызьы адямиосын вераськыны, кызьы депутатъёсын вераськыны, вот сыӵе технологиосты лыдэ басьтыса, мон малпасько, вот, та школа умой луысал, пайдаё луысал. Егит парламентарийлэн школаез быдэс арлы чакламын. Ар куспын басьтэм тодон-валанъёссы пайда вайыны быгатозы. Соос асьсэ примерен егит нылъёсыз но пиосыз общественной уже кыско. А общественной уже пыриськыса, котькуд адями аслыз кыӵе ке но опыт-а, мар-а басьтэ, кудӥз ке бадӟым улонын кулэ луоз. Соин ик туннэ асьме элькун президент но правительство, милям егитъёсын ужанъя министерство но та выллем ужъёслы и проектъёслы туж бадӟым саклык висъя. Парламентысь егитъёс пӧлысь Александр Евсеевез вуоно политик шуыны луоз ини. Та дыре со егитъёслэн парламентсылэн жилищно-коммунальной возёсъя, лэсьтӥськонъя но архитектурая комитетэн кивалтэ. Парламентлэн кыкетӥ сессияз ӵапак солэн комитетэз выль кат ӵектосъёсын вазиськиз. Одӥгез герӟаськемын федерал законэн. Ужбергатӥсьёслэсь но предприятиослэсь эрикрадзэс утись катэ воштонъёс пыртыны вазиськон. Кылсярысь, адямилэн кранысьтыз пож ву бызе. Со вазиське потребительёслэсь эрикрадзэс утёнъя огазеяськонэ, нош огазеяськон улон интыез эскерыны куре. Но таӵе ситуациын государственной жилищной инспекция ортчытыны проверка уг быгаты. Малы ке шуоно, законын, кудзэ мон верай ни, о защите прав юридических лиц, ӧвӧл сыӵе основание, чтобы по обращению общественной организации по защите прав потребителей мед луоз ортчытыны проверка. Вот. Та ласянь, таин одӥгез ӵектос герӟаськемын. Парламентлэн кыкетӥ сессияз та кат ӵектосэз юнматӥзы. Табере Кун Кенешысь комиссиын сое эскерозы на. Егит парламентарийлэн школаез ӵапак катъёсын ужаны юрттоз. Кун Кенешысь кивалтӥсьёс оско: кык ар ӵоже парламент тросгес выль ӵектосъёсын вазиськоз на. Пётр Пушкин, Вероника Ваулина, Григорий Фомин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Владимир Соловьёв туннэ нуналысен лулчеберетъя, печатья но ивор вӧлмытонъя министр. Та воштӥськон сярысь пуктэт кутэмын вал 14-тӥ тулыспалэ. Тодады вайтом, Дмитрий Иванов ужезлэсь мозмытыны курыса вазиськонзэ гожтӥз 28-тӥ толшоре. Со кивалтоз Ижкарысь циркен. Удмуртиын нимаз ужбергатӥсьёслэн лыдзы кулэсме, миым соос 20 процентлы ӧжытгес кылизы. Росстатлэн элькунъя регистраз таяз ар кутсконлы 36 но ӝыны сюрс юридик огазеяськонъёс но 33 сюрс пала нимаз ужбергатӥсьёс пусъемын. Кылем ар ӵоже огазеяськонъёс кык сюрслы тросгес луизы. Нош нимаз ужбергатӥсьёс тямыс сюрслы ӧжытгес кылизы. Соослэн лыдзы пумен кулэсме. Куиньмосэз юридик огазеяськонъёс вузкарон, автотранспортэз, мотоциклъёсты, корка пуш тӥрлыкъёсты тупатон ужен выро. Витьмос люкетэз недвижимостен, арендаен но юрттӥськет сётонэн. Нимаз ужбергатӥсьёс ӝыныез вузкаро, 12 процентэз транспортэн юрттэт ӵекто, тямыс процентэз недвижимостен выро, но сомындаез ик обработка удысын тыршо. Кизнерысь Набережные Челны каре автобусэн. Та маршрут Грах но Алнаш пыр ортчоз. Автобус удмуртарняысен вордӥськонозь ветлоз. Билетлэн дуныз 325 манет. Сюрес вылын ортчытоно луиз 3 час. Талэсь азьло усьтэмын вал кузьгес маршрут Глазкарысен Набережные Челны карозь. Автобусъёс озьы ик ньыль нунал ӵоже ветло. Ортчо Играез, Якшур-Бӧдьяез, Ижкарез, Можгаез, Алнашез, Менделеевскез. Глазовысен Набережные Челны кароысь автобус мынэ 7 час. Удмурт кылэн тодматскыны но сое дышетыны табере луоз кыл писпуэн шудыса. Быдэстэм уж аспӧртэмлыко реклама удмурт кыллы. Писпулэсь куаръёссэ бергатыса, 70 удмурт кылъёсын тодматскыны луоз. Ӵектос бордын тыршиз егитъёслэн парламентсы. Тани со кыл писпу, огшоры ӧвӧл, со удмурт кылъёсын тодматон проект. Егит мастер Василий Широбоков одӥгез, кин ужа та проект бордын. Писпу йыг-йыг мед сылоз шуыса, пияшлы трос тыршоно луиз. Ӝуждалаез метр но ӝыны. Покчиос но мед быгатозы бергатыны куаръёссэ, нош куаръёссэ бергатыса тодматскыны удмурт кылъёсын. Ну, сразу тунсыко луиз, малы ке шуоно, аслам удмурт кыллы со кыӵе ке но юрттэт луоз, но озьы ик аслым но туж дано, то, что торговый центрын со сылоз. Мынам уже трос калык сое быгатоз кутылыны. По сложности огкадесь-а кылъёс? Ну вот, обыкновенные, ну, сыӵе капчи кылъёс, видишь. Васялэсь ужзэ азьланьтэ егит суредась Евгений Бикузин. Женя писпулэн куаръёсаз кылъёсты гожъялоз. Егитъёслэн парламентсылэн ёзчиосыз верамъя, секыт кылъёс гожтэмын уз луэ. Удмурт кылэз тодӥсьтэм адямиос соосты лыдӟыны но вераны мед быгатозы. Нош куаръёсты усьтыса, кыл герӟет пӧрмыны кулэ. Кылсярысь, куазь — шуныт, нош шуныт кыл вӧзын корка, озьыен, шуныт корка. Оглом писпулэсь куаръёссэ бергатыса, 70 удмурт кылъёсын тодматскыны луоз. Кылъёсты мон гожъяло киын кисточкаен, малы ке шуоно, озьы луоз со кыӵе ке улэпгес кылъёсыз, чем напечатанный или трафаретэн лэсьтэм. Проект чакламын покчиослы но бадӟымъёслы. Шудыса тодматскыны удмурт кылэн, тодматскон улсын дышетыны. Егитъёслэн парламентсы кыл писпуэз мертоз 21-тӥ тулыспалэ, анай кыллэн нуналаз Ижкарысь «Столица» нимо вузкарон центрын. Вероника Ваулина, Пётр Пушкин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Пускар» фильмлэн премьераез ортчоз 27-тӥ тулыспалэ. Тодады вайтом, Польшаысь пияшлэн Петр Палганлэн та кыкетӥез ужез. Узы-боры фильмлы со аспӧртэм азинскон луэ. «Пускар» фильм сӥземын туала егитъёслы, карын улӥсь калыкъёслэн аспӧртэмлыкъёссылы. Валтӥсь рольёсты шудӥзы Максим Князев, Ксения Ворончихина, Никита Моисеев, Наталья Алексеева, Иван Плотников. Нырысетӥ адӟытон радъяськоз Ижкарысь одӥгаз кинотеатрын. Бӧрысь «Пускар» ёросъёсын улӥсьёс доры но вуылоз. Та дырлы ваньмыз. Выльысь пумиськом ӝытазе, котьку сямен, 19 час но 40 минутэ. Ӟеч луэ.